Dzień dobry, cześć, halo, kończ się obalu, to GTA 5 i łowca łowcy hipisów, która polega na... Miłoszu, wytłumacz na czym ta misja polega. No, żeby ją przejść i wygrać. Trzeba ją przejść i wygrać, a jeżeli się jej nie wygra, to zostaje się przegranym, ergo nie wygrywa się. Także zapraszamy na... Nie reklamy. Chcę grać szybciej. A, ja miałem kliknąć, sorry. O. Kurde, skomplikowana ta misja, już mi nie idzie. Misja przeciwko łowcy hipisów. No dobra. Czy będziemy łowić hipisów w sensie stricte? Należy do grupy zbir. Zgarnij trawę. Jaką trawę? A! Spoko, strzeliłem, chodzi o marihuanę. To Ale dupimy. tam jest jezioro. A, po prawdzie. Dobra. Fajny taki moplicek. A tam mamy ich zabić, tych? To są chyba zwykłe NPC-ty. Ło! Spoko. Ale bych wdupił w te auto teraz. Ło. Ej, ale w ogóle... Ilu tu jest przeciw nam ludzi? Też dwóch, nie? Chyba. Chyba. To my mamy po prostu dojechać, zabrać marihuanę i przeżyć. O! O! Tragedia by była. Żreć i przeżyć. Kurde, nie, źle, żech pojechon. W ogóle, Nie! to jest chyba jakaś sam ta cała góra Mount Chill, co wy chcecie teraz docisk. Ej, ta marihuana to ona jedzie? Nie wiem. A Bo- jedzie? Nie, jest. Ej, To wzięli ją, pobieraj. wzięli ją. Wzięli. Te hipisy. No, wal w opony. Jest zabity. Wal ją. Po cyckach. Dobra. Jest. Mamy chyba Marihuanę. przejąć tego. Tu jest nie. paka. Co ja zrobiłem? Jest, mam marihuanę. Zabiłem się. Dlaczego? Bo mi się postać sturlała. I się zabiła. To jest nonsens. Ale wiesz je, ja gdzieś tu się odrodzę. Jadę, gonią mnie. No, dobra, jestem obok ciebie. Kurde, tu jest woda, to jest rzeka. Ale nie, to nie, że... Nie top się, moturku. Moplicku. Oni... Kurwa, hopy o samo morze. I co teraz? A ja zysk... Ej, weź mnie na moplika. Nie! Nie wskocz do No to wody, dawaj, bo ci przepadnę. dawaj. Łoblic się, hauer. Walimy. Jedź. W prawo tak trochę. Pierom do nos. Ej, mamy pana. Serio? No, Zginąłem. łopieruna, ale już żyja. Jada, wydupią. Jedź. Ale mam pana, ciepie mnie. O! Nawracaj. Bo oni tam zanim do auta wlezą i... Ale mnie ciepie. Ej, dawaj do... Nie, gonią mnie! Ciulej mu! Bier mnie na moplik. Dawaj, ciś. No chodź. Rozmiar się liczymy, dostali to osiągnięcie. Se teraz zrobię kamera, hopie, pierwszoosobowo. O, jak na filmach. Ze dzikiego zachodu. Dzikiego wschodu. Jedź, ostrożnie. Jadą za nami, chyba nie jadą, chyba się odpuścili. Albo się wyepcyli. A tam Yellowjack Inn, a ja przeczytałem dostaw trawę do Yellowstone. Na chyba tego łonego misia. Jogiego. Coś łatwe to chyba, że tam będą jeszcze jakieś etapy następne. Nie wiem. Ale romantyczne niebo za nami. Ej! Walą do nas skądś, mi się wydaje. A teraz za wzgórza taki czołg by wydupił, hopy. I samoloty, i marynarka wojenna. Nie, no chyba nie jadą za nami. Jak oni się tam wydupcyli na tym moście, to jest dystans... nie do przebycia. Za nami coraz romantyczniej. Jak on się trzymie, oby za kulę.
Teraz Ale nie moje. sharp turn. No nie, za własne. Żeby to ino nie była zasadzka. O, ale ładnie. O, jak romantysz. Full romantysz. I co to tutaj? Trzeba oddać tę łonę, dobra. Dupia. Już? Co? Gipko? To było w momencie. Ciekawe, czy będzie awans. Ło, wiele pionzorów. Ja, jest awans, 5. poziom. Że 7 poziomów i będziemy robić hajsty. Zwycięzcy. Czujesz, Miłosz, tę potężną satysfakcję? Tak. No dobra, most wklupane. O pany. Tryb adwersarza. Zabawmy się. Jak to brzmi w ogóle? Pierwersyjnie. Dobra, uda się do strefy ucieczki i co? I ile broni jest? O, ciubarson. I to jakie? Roztomajte. Jakie broni? Ja mam tylko shotguna. Bo ja jestem chyba łowcą, a ty jesteś chyba ofiarą. Ja mam ja mam wszystko. Takie bajery. Mają cały Jaka arsenał. muzyka? U mnie taka groźna jest. Też- A ja mam jakieś kapuery. Kapuery! A ja w ogóle No, jestem coś- w lesie i biegnę... Ej. What? A! Co? Co? Co to miało być? Ej, ja nie mogę na ten motor wsiąść, to jest najlepsze. Aha, no ja tego nie czaję. To zaraz, ja uciekam, ty uciekasz. Ale czemu ty masz Zabija karabin? cię! A ja mam... Zabija cię! Czekaj. Zaraz cię zniszczę. Ło, lawina hopie z kamieniów się ściepła. Udało mi się skasować gracza Miłosz. Jest śmieszne. Bo ja nie wiem, o co tu chodzi tak do końca. Ja mam dojść do jakiejś strefy ucieczki, ale to ty jedziesz na mopliku. Co ty zrobił? No strzeliłem z granatnik, przegrałem! Co? Bo się zabiłeś chyba. Ja pierdzielę. To jest głupie. Daj spokój. Co to jest za gra? Ja, teraz my się zamienili stronami. A to fajnie, że adwersarz jest bez broni, bez mała, a ten niby co ucieka, to jest nabity jak głupi. Jakie bronie to są? Until nie no, fajne, romantyczne widoki w nocy itd., itd., itp. Ale... No nie wiem. Aha, dobra, czaję, bo to ty uciekasz, ja cię mam dopaść i cię wyeliminować, ale... Co no to widać, szczególnie, że źle pojechał. No by tak na więcej ludzi by było trochę ciekawiej, no ale tak jest tak intymniej. Dobra, jada ci... Parafrazując znanego Quake'a, jada ci wdupić. Ty sam zaro przypłyna i cię zniszcza. Kajś ty jest. Oj, Tyro zrobił genialny manewr. Ej, ja nie mogę zejść z tego moplika? Nie wiem. No! Ej, nie mogę zejść z tego Słysz- moplika. Słyszę cię. Nie godaj. A! Jest! Co? Hopie! Jeder Schuss, ein Russ! Już kampia teraz. No tak to idzie grać. A co sam za pistola? Deagle.
Ale taki udowany. Pere, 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 pere. Normalnie umie jakieś tele są. Mission Impossible. Chodź tam, Miłosz, zmierz się. Jedziesz. Faktycznie nie można zsiąść. No. To jest głupie. Da się włączyć światła? Jakoś się chyba da. Ja coś słyszę. O! Ale żeś wdupił, hopie, z całej pety. Taka nagroda. Truchło ci, hopie, śleciało. Ale ta jedna Masakr. broń jest bez sensu. Ej, a czemu gramy dalej? Aha, bo te... A to ja nie rozumiem czemu, jak ja wtedy zginąłem, to... What? Nie! O, zgasiłeś mi światło. Ale to chyba nie o to ci chodziło domyślnie. No dobra, spoko, hajsy są z ciebie. Co prawda jesteś borokiem. Ale no, niech ci będzie. O! Ale żeś No jedź! hopie zakręcił. O, nie pitej! Co takiego było? Co to wybuchło tam? To ty masz broń jakąś taką? Motor. Aha, okej. Myślałem, że to... No, no nie przestań, bo mnie zabijesz. Łastow mnie. Łastow mnie, padą ci. Bo zemrzesz. Nie! Co to jest? Nie! Taniec śmierci! Dance macabre. O, to było takie ekscytujące, niesamowicie, porywające. Nie no, spoko to było 16 całkiem. punktów JP. Ja też. To się w ogóle dostałem. To jest dziwne. JP punkty. Murzyni blaka. W ogóle te machy na gębie. O co łazi? No cię przerywa, nic nie zrozumiałem, nie? Miłość, no! No kurwa! Chodziło o te przywodzie. O co ci chodzi? Jakiegoś. Nigerze. Właśnie sam nie wiem gdzie to jest, nie? W ogóle. Dobra, wchodź do mojego pojazdu. A to dobra, jedziemy. Ja ci zaraz wsiądę, Te kurwa. duże. Ej, zabiłem cię. A ja chciałem ostrzegawczo tylko strzelić. Przepraszam. Puta madre. Znikłeś. Masz Dobra. drogę zaznaczoną. Ale nie, weźmy sobie jakieś cywilizowane autko. To jesteś ty. Nie strzelaj! A co tam można... Dobra, chodź. Idziemy zobaczyć, co idzie kupić tutaj w Liku. Jeszcze jakiś gracz mi się przydał, nie? Jezus, ludzie nie umiem No. ustawić sobie tego łonego. Ej, robimy napad. Może ktoś wsiądzie do nas, jak będziemy na Pa. 40. To jest napad! Hajs na blood, motherfucker! Miłość! Czekaj, na Co lotnisku ty? są helikoptery. Tak się nie robi napadu. No to helikoptery zwykłe, bo to jest chyba poza... Dobra, obrabiamy zaplecze. poziom. O, nic tu nie ma. Super Może napad. kasę się da rozwalić. Spróbuj. Ja mam 15 albo 16 teraz. Ej, idzie otworzyć kasę Ej, na da E. się! No, Jest hajs? otwieram. Ło, leci hajs Zobacz, kogo z faktycznie. wyższym poziomem, że miał ten helikopter. Dużo? Ej, mamy... Ile mamy gwiazdek, bo mi zasł... O kur... 3. Dawaj nakłada. Albo nie, do auta. Zabiją Ja mnie! nakładam ci do auta. Dobra. Jedź! Jadymy. West No to Coast teraz musi Custom, jechać, motherfucker. Ej, da się patrzeć. Ej, ale jaka fajna chata, nie? Pajdzie się wina napić. Dawaj, pijemy. Obadej.
Zeruję. No to odsuń się. Ej, nalał te wino, ale jaja. Na X. Eksuj, wow, ale wydupcył. Pretty tasty. Odejdź teraz. A ja się napiję soku warzywnego teraz. No, kto pierwszy wyzeruje? Uwaga. Raz, dwa, trzy. Ja już wyzerowałem. Pierwszy. Czy można być pijanem, nie? Chyba, ale z soku warzywnego chyba nie. Czy nie wiadomo co to za piję warzywa. drugiego. Ej, ho! Z bonga sy zadupcyć. Widziałeś? Ja tu piję wina. Co ja tu propaguję? Weź macha z bonga. O! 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 Hopy, ale się bongna. O, troszkę mi się buja już wszystko. Mi A też. tu jest jeszcze whisky, to już w ogóle tutaj. O, rozmazuje mi się obraz. Trzeba szybko się whisky zalać. O, mi też. O, szybko, szybko, wal whisky! Na dezynfekcję organizmu. O kurde, ale pomiesza gorzoły, ja pierdzielę. A, wal jeszcze jednego. Szybko, Ja dezynfekuj. A teraz szybko się zaraz zamieniamy. Ja walę wino, a ty whisky. Ale ja nie wiem, czy ja tam dojdę do ciebie. Pa. Idę po Idę. wino. Szybko, zmiana. Biegnę. Teraz ja walę wino. Wal z flachy, a nie tam lej do tego. Ej, on już ledwo leje, on już tak się kolybie. On już Idziemy ledwo... jeździć autem. Blatu Czekaj, trzymie, ja. czekaj. No to jeszcze tego. jednego na rozchodne i możemy iść jechać. Piłeś? Jedź. Ale ino w GTA. Ej, o, Czekaj, widać, że tu ty jest jeszcze wyjście. Lotos. No No, o. już mi się tak I teraz mogę Ej, ale trochę jak w prawdziwości, szczerze mówiąc. Tylko tu się łatwiej łazi. idź do garażu. Ja idę już. Wejdź do garażu. Wejdź z mieszkania i wejdź do garażu. No tak. Czemu nie mogę? Ej, bo mi postać trzeźwieje. O! Nie możemy trzeźwieć. No chodź. Szolom jada na dół. O! Nie można do auta wsiąść. Co? Czemu? Co to za Jak się rasistowskie... stąd wychodzi? Co to za Nie, bo rasistowska... będę trzeźwy. Chodź. Wychodzimy. Idę. Podejdź do drzwi i idziemy Kaj na ulicę. są drzwi, ale... No te duże takie garażowe. One się otwierają? A faktycznie. O, chodź. Nadupcony na ulicy, dysz leje. Ej, mi się w ogóle robią takie mazy, ja sam robię haje po pijoku. No chodź. Nie cześć, wie drzwi urwał. Ej, samo się jeździ. Nie trzeźwie na ulicy, piłeś, nie jedź. Nie piłeś, napij się. Co się sam dzieje, nie panuję nad sobą. To alkohol ze mną zrobił. Wszystko bez to. Potrzeba jakiegoś szybszego auta. O, Alkohol i narkotyki. Ja w ogóle nie widzę tych aut na ulicy, także ty musisz wybierać. Policmajster, niedobre, ostrzelać. Haja fest. nie. Co ty robisz? Czemuś No, tyś mnie chciałem zostawił? Wypadek. Pa, ja to robię haję. Je. Dawaj radiowóz zbieremy. Szybko, O, za kółko, wypadek. dawaj do mnie. Wsiadaj. Czekaj. Siadaj! Cisnymy, pa, teraz nadupcony policjant w akcji. A mnie pierę, na boki aż mi tak złazi. Nic nie widzę. A nie ma widoków na przeczeźwienie. Co to jest tu z przodu? Auto. Bardzo ciekawy efekt. Jak się pomiesza bongo z gorzołem. Cytując bohatera pewnego filmu, why is this happening to me? Czy kiedyś to wróci do normy? Czy to już tak zostanie na zawsze? Może jego zamknęło w jakiejś tej alternatywnej rzeczywistości ponarkotycznej. Ej, a to jest w ogóle dom tego tutaj. A nie, to jest podobne. Mnie pierę.
Musimy jechać do wody. Ugasić nasze pragnienia. Nie żyje. Mam wrażenie, że obraz się robi coraz mniej wyraźny. I że wkrótce mnie spotka zgonowanie. Ło, jak mnie targo. A sam ludzie jeszcze inne jeżdżą. Ale mnie targo, hopie, ja rozjeżdżam ludzi bez mała. A ja jestem Ludzie przed- krzyczą, kobiety krzyczą nawet też. Nie tylko ludzie. Co się dzieje? Pijany kierowca na drodze, zaś powiedzą w uwadze, gry przemoc wyzwalają, potem się ludzie mordują. I nakłaniałem jeszcze do picia narkotyków i palenia wódki. Ale przemoce są. Moje, nie mogę na to patrzeć. Ej, ale co jest ciekawe, że ten stan narkotyczno... Strzeliłem do grubej murzynki, ale rasizm, ło. Ten narkotyczny stan, on nie przechodzi. I co teraz? Jak mi już tak zostanie do końca w całej grze? To będzie przegwizdane. O, rasizm zaś się wykluł. Ło, pani, uważajcie! Ja już nie mogę tak żyć, sumienie mnie gryzie. A co u ciebie, Miłosz? No i jadę za tobą. Aha. To ciekawe. Ej, trzeźwieja! Jo, trzeźwieja! To chodź. Pa, biera Siadaj. auto i jadymy. No, Ciś! Mistrz kierownicy zaś pito. Ło! Pa, policmeister, uważaj! A mi ścięło grę akurat. Ale że go zabił. Żyjesz? no. A ty? Haha, żyja. Cisnymy. Fort. Nie możemy się dać żywcem. Ile jest gwiazdek? Ja nie mam żadnej. Aha, ty nie masz w ogóle. What? To ty żeś jest Leiber. Ale Leiber, chyba już poprawili model zniszczeń. titit. Nie no, co ty? Kiedy go mieli poprawić? Ej, rozjechałem dobrze. Hopka, a on się odrodził w ogóle tak cudownie. To jest niemożebne. U mnie już robią blokady drogowe. A tu jest siłownia. Nie, siłowanie. Faktycznie. Nie wiem co robić, gdzie uciekać. Na wprost. Lebry mnie Ile masz gonią. gwiazdek? Nie wiem, bo mi zasłania od Milirisa ten łun. Także ciężko powiedzieć póki co. Ale jadymy. Jak śpiewał doktor Miód, jadymy na kurę. A tu można by pojechać do tego klubu z gołymi życiami, ale to... No, oszkliwość. Ej, ale to jest jakoś dziwnie, bo tu już się pustynia zaczyna. Ło, ale żeś skoczył. Głupku, umrzyj. Co ja robię? Pull over, no nie no, nie ma bata. Ludzie giną, o, biedni cywile, wszyscy ojce, matki i dzieci, żony, kochanki. Ej, ja już widzę tam takie te, o, już helikopter za mną leci. Spoko. Ło! Sorry. Szczasłych cię. Tu już są te, ropę już tutaj fedrują. Widziałś! No, chodź. Czekaj, zestrzela helikoptera. Mhm. Sobie do... O, jak mnie zacięło. Ale już się odcięło. Pa. Można by do ammunition, ale chyba jak są gwiazdki, to nie idzie do ammunition, nie? Albo idzie? Nie wiem. Wiem, że nie przejedziesz. Czemu nie niestety. przejadę? Aha, Już się na nie no to nadziałem spoko. już. Dobra, to żeś przetarł te szlaki. Ale mnie gonią normalnie... Ej, Panamon, przyjedź po mnie. Nie mogę uciekać. Mistrz kierownicy. Jadę. O, pyjo sam morduje. Czekaj, Tu jest. zrobię tak. O. No, Dobra, chodź. pa, jo jada, już nie jada.
Ale fajne to było. Zapraszam, polecam. 3 na glajzach na 10.